Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Alhamdulillahi ala ni'matil iman. Alhamdulillahi ala ni'matil ukhuwah. Alhamdulillahi ala kulli hal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Abdil Jabbar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang terhormat Ibu Camat Tanete Riattang Barat beserta dengan seluruh jajarannya. Yang saya hormati Lurah, Bapak Lurah atau yang mewakili beserta jajarannya. Yang saya hormati Imam Kelurahan Jeppe'e, yang saya hormati Imam Kelurahan Macege, yang saya hormati Bapak Babinsa Kelurahan Jeppe'e, yang saya hormati Bapak Babinkamtibmas Kelurahan Jeppe'e dan anggota Polsek Kota, seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, semuanya saya hormati, semuanya saya muliakan. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala to hadere mammaulu. Seddi maneng pammase loppo narekko to hadere mammaulu, nasaba de'ni yamanenna tauwe macenning atinna hadere mammaulu. Idi termasuki orang-orang pilihan. Alhamdulillah. Salawat dan taslim kita sampaikan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama kembali bersalawat dua kali. Yelloi barakka'na salawa'e, pertama, tennapodo narengngi Puang Allah Ta'ala alampereng sunge narapi tau pemeng, to mammaulu to pemeng. Amin. Yang kedua, yello barakka'na salawa'e, tennapodo iyaro engka lasana magatti ri pajjappa. Amin. Yang ketiga, yello barakka'na salawa'e, tennapodo iyaro mega inrenna magatti nawaja. Amin. Dan yang keempat, yelloi barakka'na salawa'e, tennapodo pilkada, gubernur, dan bupati berjalan aman, lancar, dan pokoknya aman. Amin. Mari sama-sama bersalawat. Salatullah. Ala Taha. Salatullah, salamullah. Habibillah. Cicapi, semuanya ikut. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah ala Yasin, ala Yasin. Terima kasih. Hadirin jamaah rahimakumullah. Iyaro pale e melo e mappasilojo, ku weddimmi mappasilojo ajena silahkan. Ku weddimmi mappasilojo ajeta silahkan. Iya melo e makkada uttu tidak jadi masalah. Iya melo e sanre tidak jadi masalah. Iya melo e pattumpu lekke tidak jadi masalah. Ya, de namagaga apa upahangi makkada mamengngeni tu denre mupa dituda de namagaga. Ceddi bawellau, aja mumarukka. Sepakat, Bu? Tapi alhamdulillah jamaah Masjid Al-Wahid, mulai dari masuk sampai berdiri di sini, alhamdulillah de' gaga marukka. Beda dengan masjid yang lain. Yako mappidatongi petta desa, wasa maloppo sorana petta desa, maloppo pi sorana. Manu, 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 manu. Di sini, masya Allah, de' gaga. Ko kepala marukka tidak sampai di telingaku. Luar biasa, masya Allah. Iyatu narekko mauli i Bapak Ibu, miraje mauli, peringatan Wusulul Quran, jangan heran narekko dibuka i media sosial, wabil khusus Facebook, pasti golongan sebelah yang tidak senang dengan kita mengatakan bid'ah. Mereka spontan menjadi panitia surga. Bid'ah artinya apa? De' nengka dipigau Nabitta. Ujung-ujungnya bid'ah apa? Neraka. Siapa yang masuk neraka? Wabil khusus paccaramae. Idi maneng neraka maneng. Tapi janganlah kita, aja nu bete-bete bangsana iyaro, de' memang gaga jamanna kecuali mencela, mencela, mencela. Katanya mereka paling sunnah, tapi Nabi tidak pernah mengajarkan mencela. Padahal alena makkeda pengikut Nabi, pengikut Nabi, oh, cocok mi, Nabi tidak pernah mengajarkan mencela, malah mereka yang mencela. Bagaimana caranya? Spontan mereka menjadi panitia surga, kita semua neraka. Tidak apa-apa masuk neraka, yang penting akko maki deceng, de'na magaga. Yako sibawa maneng mokki, de'na magaga. Idi matu-matu sisabbi-sabbi makkeda pole mokka mammaulu Puang. Benengnge pale'na makkeda insya Allah engka decenna. Nasibawa manekki matu, insya Allah. Sibawaki Petta Cama, tennanni. Petta Cama matu lecce jolo. Apa hukumnya maulid? Oh, makkeda haram, tidak ada contohnya, tidak ada, apa, tidak ada, tidak pernah dilakukan Nabi. Tunggu dulu. Itu maulid, ko mabbicaraki hukum lima. Haram, wajib, makruh, sunnah, mubah. Yaro mauli aga bettuanna? Hari lahir. Yaro maulu aga bettuanna? Orangnya yang lahir. Jadi ko makkedai pihak sebelah, maulid bid'ah, oh, salah pahangi. Maulid kan hari lahir. Hari lahir tidak ada hukumnya. Orang mau lahir, silahkan. Cocok, Bu? Cocok. Misalnya, memmanakki. Aga hukumnya memmanakki? Memmanak bawang miki. De' natama, de' natama hukum. Contoh, gelas. Apa hukumnya gelas? Tidak ada. Kapan punya hukum? Ketika gelas difungsikan. Dipakai minum obat, fungsi gelas sunnah. Dipakai minum air zamzam, fungsi gelas sunnah. Dipakai lempar kepalanya orang, fungsi gelas haram. Cocok gak, Bu? Apa tuh ngebawa nih? Contoh kedua, pisau. Apa hukumnya pisau? Tidak ada. Kapan ada hukumnya? Ketika pisau difungsikan. Kalau dipakai menyembelih hewan kurban, kalau dipakai menyembelih hewan appakulawing, kalau dipakai menyembelih hewan lecce bola, hukumnya, fungsinya sunnah. Tapi kapan dipakai mengancam, kapan dipakai menodong, kapan dipakai mappakatau, fungsi hukum pisau adalah haram. Begitu juga dengan maulid. Dilihat fungsinya, dilihat kegiatannya. Kegiatan maulid ada berapa? Lima. Apa isinya maulid? Baca Quran, salawat, silaturrahim, naseng Petta Cama silaturrahim, sedekah, ilmu. Kalau maulid dilihat fungsinya lima ini, maka fungsi maulid hukumnya sunnah. Kapan menjadi haram? Ketika fungsi maulid, isi maulid, fungsi maulid, natikkengi male. Ku kabura natikkengi tello'e. Engka masigi makko, jani pau, apa kui pau tersinggung am, de' tinoliki paimeng. Naleja-leja sokko'e. Nasaba natikkengi male, naleja-leja sokko'e, fungsi maulid di sini hukumnya haram. Diruntu'ni kapa jawabanna. Kai de' to gaga mallage maleng. De' to gaga maleja-leja sokko'e. Bahkan lima isinya ini adalah termasuk intisari agama Islam. Jadi fungsi maulid di sini hukumnya sunnah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan kami mengutus Muhammad, "Wa ma arsalnaka," kami mengutus Muhammad, illa, dan kami tidak mengutus engkau ya Muhammad, illa rahmatan lil alamin, kecuali sebagai pammase ri sininna alangnge. Ayat yang lain, "Wa ma laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," dan telah ada pada diri Rasulullah uswatun hasanah, contoh dan suri teladan yang baik. Kita pemerintah, kalau ingin sukses dalam memerintah, ikuti Nabi. Kita yang bertetangga, kita yang bersaudara, saudara atau tidak saudara, kalau ingin sukses bertetangga, bersaudara, ikuti Nabi. Kita para pedagang, kalau engkau ingin sukses berdagang, ikuti cara Nabi. Kita sebagai politikus, kalau engkau ingin sukses, ikuti cara Rasulullah berpolitik. Seluruh sendi kehidupan ada pada Nabi contohnya. Ajana to mabela makkeda siapa idolamu, Nana? Ajana, satu-satunya idola yang pantas dijadikan idola adalah Nabi. Alena mi bawang, ajana muidolakan iyaro artis e. Mappita-pitangi ure'na, de' nawedding yappitang. Ajana muidolakan iyaro. Ko meloki selamat, ikuti yang selamat. Satu-satunya manusia yang dijamin selamat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikuti dia. Hadirin yang dimuliakan Allah. Pertama, apa isi maulid? Baca Quran. Dende pengajian, Masya Allah, luar biasa. Pattilawata luar biasa. Seakan memberikan pesan, baca Al-Quran. Buka Al-Quran ta, Bapak Ibu. Jangan cuma mengaji ketika Ramadan. Mega ibu-ibu ya pada mengaji ko Ramalangi. Ya ku dena Ramalang makkau bawang ya Quranna kule marinna. Ibu-ibu na kunrai digaga kue. Ku kepale pada-padanna mitu. Baca Al-Quran. Berapa yang mesti dibaca dalam sehari? Satu juz. Oh, panjang sekali, setengah juz. Malampe ladde, satu lembar. Malampe ladde, satu halaman. Malampe ladde, sitengngana sitengngae. Malampe ladde, satu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul azim. Besok, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Engka tu kungka daripada besti tak ada mengaji. Engka tu kungka. Tapi yaku seddimi ayat sesso, Bapak Ibu, 1 tahun belum tentu selesai satu juz. Tapi engka tu kungka. Yaro makunru-kunru dalle'na, perbanyak membaca Waqiah plus salat duha. Yaro supaya meloki salama ku kuburu e, sebelum tidur baca Al-Mulki. Sebelum matinroki, sebelum menonton, sebelum selesai aktivitas ta semuanya, akhiri tidur ta sebelum tidur baca Al-Mulki. Berapa ayat? 30 ayat. Tau bacaengngi Al-Mulki, insyaallah salama'ni ko kuburu'e. Malemma nyawana sibawa tubu kassara'na wettunna massarra malemma. Matajani kuburu'na, jadi idi iyaro umuru-umuru melo pensiun, bacani iyaro. Amo iyaro malolo baca toi, apa siapa toi idi nakennaki diskon umuru'ta. Baca iyaro. Paling bagus, pasangkan dengan As-Sajdah. Kapan dibaca? Antara maghrib isya. Baca dua surah, As-Sajdah, Alif Lam Mim Tanzilul Kitabi, sibawa Al-Mulki. To baca iyaro appalanna, Masya Allah, luar biasa. Kapan dibaca? Antara maghrib dan isya. Baca itu, Ibu. Agapi supaya yella doangaki mele ri 70 sebbu malaikat, beribu-ribu malaikat yang mendoakan ketika pagi hari, malamnya baca Ad-Dukhan. Hamim, Ad-Dukhan. Baca kalau malam, pagi-pagi malaikat memintakan ampun atas dosa-dosata. Ada yang bertanya, "Bagaimana saya bisa mengaji?" Loko ko mengaji. Masiri ka sibawa nanae, Pak, ya lato na. Aga malemma ri seseta, ya apala. Iyanatu diulang-ulang. Oh, ternyata Fatihah ba malemma, Fatihah ni diulang-ulang. Makutana ka Ibu, ya pala malemma Fatihah. Iga de napala Fatihah? To de napala Fatihah, digato wana male. Kalau perlu panitia benengi makkeda lampe-lampe wettue, jangan kasih male sebelum dites dulu Fatihah. Tapi maponco wettue. Hafal Fatihah, semuanya hafal, ini tuh ulang-ulang. Kukka parelluttaki Puang Allah Ta'ala makadde-kadde, bacai 41 kali. Antara maghrib dan isya, ya ku makencang-kencangi parelluttaki Puang Allah Ta'ala, baca itu Fatihah 41 kali. Oh, malampe ladde, Pak Ustaz. Aga pale malemma? Kulhu. Ya pala manama kulhu. Ya gila napala kulhu. Kulhu, yang membaca kulhu tiga kali, pada laona narekko napatemme akorangnge. Jadi ko iya Bapak Ibu, setiap pura massumpajang lima waktu, setiap sudah sholat lima waktu, saya tidak berdiri sebelum membaca kulhu tiga kali. Kenapa? Kulhu tiga kali sama halnya menamatkan Al-Quran sekali. Baja sengngede mateki, de gaga mangajingekki nasaba takkalupani paddimonritta, de nanci masalah, magai malewe'ni dipatemmekeng Al-Quran aleta. Sebelum tidur, baca kulhu tiga kali. Setelah sholat subuh, duhur, asar, maghrib, isya, sebelum berdiri, baca kulhu tiga kali. Aman itu. Pagenai be ke-10. Siapa yang baca kulhu 10 kali akan dibangunkan istana megah di dalam surga. Iyaro narekko meloki engka bolata ku suruga, setiap hari baca kulhu 10, be ke-10. Bagus sekali Petta Camat misalnya setiap hari Senin setelah upacara, kalau misalnya sebelum bubar, kita baca dulu tu kulhu tiga kali sama-sama. Oh, mabbarakka ku tukang teroe. Begitu juga dengan Bapak Lurah. Sebelum aktivitas dimulai, kita baca dulu kulhu tiga kali. Oh, mabbarakka ku tukang teroe. Ya. Dan Petta Camat dapat pahala jariah. Kenapa? Dia, beliau yang mengajarkan deceng ri anak buah. Hadirin yang dimuliakan. Malampe ladde kulhu, agana pale inna atoina. Ya pale mana mo inna atoina. Surah paling pendek inna atoina. Ku de diapala imbo, apalai. Idi ibu-ibu e supaya magello-gello inanre nasu-nasutta lakkaitta. Sambil majjenno-jenno, inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ternyata pappatedde kennye, pappagello nanre lakkaitta, baca inna a'toina sambil mannasu-nasu. Jangan sambil mannasu-nasu, laingngi di elong, kucing garong. Makkeda masipa nyau lakkaitta. Itu. Terkadang itu tuh, itu bale makenye, ya, lupa baca-bacana neneta riolo, pappadede kenyena. Ternyata ada yang paling bagus di samping mendapatkan pahala, juga menghilangkan bau amis. Inna a'toina sampai terakhir. Nabombeki tauwe de dissengi salatta. Apa makkukuangnge orang kota, orang kampung sama. Wede matanre gajie, wede menre dalle'e, menre jabatangnge, menre ti tensina tauwe mitaki. Aja to makkeda dalam di kantorta napuji manekki tauwe, itu tidak, nonsens. Kita sebagai pemimpin, kita sebagai pelayan di kantor manapun, itu tidak mungkin seluruh anak buah napoji manekki. Engka kutu dua tellu nelo doangki, tennapodo magatti dimutasi. Ada di situ. Sama. Sudah tidak makkukue sama majelis taklim, makkeda besti maneng, kusideppeki besti. Ya. Kusibelanni bestai. Idi tau mi tu sicurita-curita. De'na mungkin tau na amali melo curitaki pada nissengi. De'na mungkin tau na awamponi melo curitaki pada nissengi. Idi tau ma sideppe esso malanggo sibawa tau curita. Makko te onrongnge lino. Nah. Dede yang dimuliakan Allah. Kade Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmah." Dan kami turunkan Al-Quran sebagai syifa, pabbura, warahmah, sibawa pammase. Magi na disuruhki mangaji supaya olongki pammase. Magi disuruhki mangaji supaya mancaji pabbura. 6666 ayat, 114 surah, 30 juz, pabbura maneng. Jadi, ko nasuruki tauwe majjappi, jappi ka cedde aja makko de gaga wisseng. Agi-agi dengngerang iyantu majjappiang. Ko ayat kursi dengngerang ayat kursina. Ko cappa'na tiga, empat ayat terakhir Al-Hasyr iyanatu. Dua ayat terakhir At-Taubah iyanatu. Kebetulan yengngerangnge inna lillahi wa inna ilaihi, iyanatu. Tapi aja mau taro maloppo, Pak, nabebe ammaki. Apa ya badeng ngerang? Iyanaro. Ternyata kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, salah satu keterangannya dari orang yang berilmu pernah saya dengarkan. Baca nasa bekka tellu kuelei, bekka tellu kurawengi, bekka tellu sebelum matinro, ternyata passappo kencang. Passappo lahir batin. Jadi aja mi to inna lillahi nabacai panitiae, rekko engka to mate. Idi nabacai. Ya ko iya, tungke pura massumpajang lima waktu, baca yaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bekka tellu. Inna a'toina sampai terakhir bekka tellu. Qul huwallahu bekka tellu. Ero, deu tette sebelum baca jolo yaro. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, yang di depan tenang maki dulu, Nana. Dia itu gak tahu ama tu tello, maruku ko yoloku. Yang kedua, isi maulid apa? Salawat. Betulkah ada yang bersalawat? Ada. Tadi sebelum tampil salawat. Anak-anakku dan ibu-ibu sekalian salawat, saya ajaki salawat. Jadi isi maulid yang kedua adalah salawat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa'ki Nabi Muhammad. Eh, sininna to mateppe'e, assalawa'ki nene mappassalama'ki ki Nabi Muhammad. Ko degaga baca-bacata, Bapak Ibu, degaga sikkiri diengngerang, ala sikkiri ni salawa. Salawa aga, Pak Ustaz, paling magello, tege-tege malemma ri seseta. Tapi paling bagus adalah salawat Ibrahimiyah. Sebelum baca salawat Fatih, sebelum baca salawat Jibril, sebelum baca salawat Tibbil Qulub, setiap sudah salat subuh, awali dengan membaca salawat Ibrahimiyah 10 kali. Kemudian lebih ke 100, lebih ke 10, nah. Apa kelebihannya salawat? Yang pertama, cicangi massalawa, beke 10 ki nasalawari Puang Allah Ta'ala. Cica massalawa, 10 dosa yaddampengeng. Cica massalawa, 10 deceng ricata. Cica massalawa, 10 derajat menre ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi cica massalawa, 30 dilolongang. Khusyuk atau tidak khusyuk, konsentrasi atau tidak, riya atau tidak, kalau salawat pasti diterima. Sambil duduk-duduk, sallallahu ala Muhammad. Sambil duduk-duduk di kantorta, sallallahu ala Muhammad. Sambil naik motor, naik mobil, sallallahu ala Muhammad. Sambil berjualan, sallallahu ala Muhammad. Sambil duduk-duduk, baring-baring, sallallahu ala Muhammad. Tega magello, magello maneng, tapi ko de yuli malampe e salawat Jibriluna, beka siaga, usahakan beka sisebbu. De iye lampe petu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bagaimana caranya? Pakai tasbih supaya gampang dihitung. Tasbih yang paling bagus yang mana? Yang terbuat dari kayu. Karena tasbih yang terbuat dari kayu berzikir. Kayak ini nih yang di tanganku, tasbih kayu. Beke 10 ba maccenni, narapi ni sisebbu. Wedding dipaliwengi, namu 2000 lebih gellopi. Keterangannya, siapa yang baca salawat 1000 kali, de'na mate iyatu tauwe ni sebelum nita onrona ku suruga, amo leppo tu de'na mate. Amo diracungi de'na mate, magai de'pa nita onrona ku suruga. Amo kecelakaan maladde, makkeda tauwe mate ni anu, pak maladde tappa nyunyu cium tanah air. De'na mate iyatu sebelum nita onrona ku suruga. Magai pengamal salawat 1000 kali. Tapi kapan purani dita onrotta, makkeda kura matu onrokku magello na makanja laleng suruga, sadia-sadiani apa cawe ni tu diundang. Cawe ni bergelar almarhum, almarhumah. Yang kedua, siapa yang mengamalkan salawat 1000 kali, narekko mate, de' nanre ule watakkalena, de' nanre alati watakkalena. Keterangannya siapa? Aba Guru Sekumpul Martapura. Baca salawat beka sisebbu. Ko pakkapala akorang, insya Allah aman itu. Tapi pakkapala akorang na maborro na mate, de' na salama itu. Tapi pakkapala akorang, de' na maborro, maramate, insya Allah salama itu. Bangsanana kasi iya, tanya ka pakkapala akorang, la cundekke mi, cedde bawa apala, jadi uboso memang ni massalawa. Supaya salama ki. Kalau tidak bisa 1000, berapa kali? 300. Kalau tidak bisa 300, berapa kali? 100. Kalau tidak bisa 100, berapa kali? 10 kali. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca salawat 10 kali, wettunna munge moto, siba wettunna melo matinro, nalolongenni tu syafaatku. Namo beke 10, na sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, beke 10. Tapi salawat e pude megai, pude magello. Isingkani Pak Cawe ni tette enneng. Sasalangi ka? Oh, ternyata mati baterainya pale. Yang ketiga, isi maulid apa? Silaturahim. Cocok nasengnge Petta Camat, tujuan maulid silaturahim. Silaturahim, makkedani Nabitta, nigi melo dipalampereng umuru'na, itambaingeng dalle'na. Taro laloi silaturahim, pagellori silaturahimna. Contohnya iya, bennengnge de'na magello silaturahimku sibawa alena beliau pengurus ketua masjid, de'na mungkin naundangnga. Bennengnge sibombeka, de'na mungkin naundangnga. De'na mungkin naundangka, kada buat apa undang itu senior, nah, de'na weki ada. Tapi karena bagus silaturahim, magelloki sibarekkada, aro, diundang di masjid yang masya Allah. indah, seindah jamaahnya. Nasinggungi denre Petta Camat, bukan nasinggung, menyampaikan 27 November datang ke pemilihan gubernur dan bupati. Cocok ladde naseng Petta Camat, jangan ki baku bombe beda pilihan, jangan. Jangan ya, Dek, ya, jangan. Kalau pale lakketta, laingi pilihanna idi, laingi pilihatta, aja mua mositumpu lakke. Kalau beda pilihan itu demokrasi, wajar. Kalau beda pilihan meloki mangkaga, bukan demokrasi, tapi demokrasi. Ya, wettunna ro pemilu, lakkainna Anies, benena Prabowo, de nasewada, cilaka pa. Nah, ini tellu tu, 01, 02, 03, semuanya bagus. Semuanya putra daerah bagus semuanya. Dan ketiga-tiganya massahabat. Masa idi pendukung meloki sibombe? Cilaka pa tu. Kejatu sibombe ku, kebetulan sideppeki ku masiji lo ke mangacara, lo ke mattarawe. Iyatu sebelum tamaki di tengah-tengah memang ni, siapa tahu engka bombeku, siapa tahu engka bombeku. Sisenna sideppeki bombe ta, ceddi makeddo ellonna, ceddi matojo. Degaga gellona sibombe tau, degaga. Jadi paseng pemeng beda pilihan wajar asalkan de'to disibombe-bombe. Ku kepale melo sogoki, jangan terima kalau uang. Tersinggung iko ko melo merekki doi, tolak politik uang, say no politik, money politik. Masalahna Pak Ustaz, tenya doi nak beriang, barang, pekko gini dong. Siapa tahu sogo, bedakan dulu, bedakan dulu. Kalau misalnya idi makkeda de ucodoko, contoh, ko de morengnga golla sikarung, itu mi sogo, andalanna na sogo iye. Nakennani haddese, ar-rasi wal murtasi finnar. Orang yang sogok dan menyogok neraka. Jadi ditolak Pak Ustaz, jangan tolak. Kenapa? Kalau mutolai, tersinggungi to merengi. Ko tersinggungi, menrei na tero-terongaki, de narekko bantuang. Terima bawang ni. Masalahnya, tanya sedih lain codok, terima bawang ni, menjaga perasaan. Kan itu napassaki. Itu napassaki, ya. Kemudian yang ketiga, yang keempat, isi maulid adalah sedekah. Cinampe matu, manreki, minungi, engka topo oli-oli dibawa pulang, itu adalah sedekah. Sedekah yang paling bagus apa? Sedekah makanan. Mattraktir. Jadi, iyaro matanre-tanre gajinna ku tanggala 1, tanggala 2, cairi gajitta, attraktirki. Traktir besti. Supaya de tuli maccurita boko. Salah satu tu penyebabnya tuli nacarita ko anggota, ampa makeddiki, masekkeki. Mita matu honor anggotata idi P3K, PNS, napalua sekketa. Coba gare traktir-traktir sekali-kali. Mawewe tu gosip ko, apa na tuli mutraktir ku tanggal barui. Alena tona kasi madodo gajinna. Alena tona honor, alena tona mega jamanna. Alena tona abburukang. Nappa alena cedde gajinna, nappa dena kana kita traktir, mapeddi atinna tu. Coba gare traktir sekali-kali. Makkedaki de masalahna ya tuttu tu ditraktir. Makko to pa idi mega doita. Alena kasi honor, mengka topa anakna. Engka topa benena tuli pake bedda suli. Iya, matantang gajinna sesseng aleta, assidekkaki. Sedekah yang paling bagus yang mana? Sedekah subuh. Sedekah subuh. Kalau tidak sempat dibawa ke masjid, akko bani bolata, sediakan celengan, sediakan kampe-kampe, koni tu massidekka. Berapa? Terserah. Sebelum sholat subuh, atau sebelum berangkat, atau sebelum siap, sebelum mubba essoe, assidekka memeng ni. Tapi sedekah, saya pesankan, minta berkahnya. Contoh, oh Puang, Di 2000 ye, oh Puang, mettani kasi tuli malasaka Puang, pajjappaka kasi Puang. Aja muteppa bawang mi doita. De tu narugi de, apa tette makke appalang. Nekia minta berkahnya. Oh Puang, meloni kasi mendaftar P3K yang database dan yang bukan. Palulusuna kasi Puang, metta wegana honor. Metta wegana kasi, pateppani doita. Jadi ulangi memang, teppangi doaita dengan minta berkahnya. Pamakkedana Nabitta, doa mardati sadaqah. Oh, urai lasamu nasaba passidekka. Disingkat nih yang terakhir, jadi dirampak yang terakhir. Yang terakhir, isi maulid adalah ilmu. Narekko to maddeppungeng makku, yang kedua malaikat tuli maccenne sappai majelis ilmu. Dua malaikat ye, dua malaikat ye tuli maccenne seluruh dunia. Cari masjid-masjid yang mengadakan pengajian. Siapa itu? Termasuk masjid di sini. Menghadap kepada Allah, oh Puang, engka seddi masiji di Jalan Durian, supaya magampang dipahang. Aga napigau majelis ilmu, Puang? Aga nilori? Makkeda melo maneng tama suruga. Tongeng moga? Tongeng mo? Makkeda Puang Allah Ta'ala, pura memang genita, makkeda de nengka. Aga nitauri? Makkeda mito maneng tama neraka. Mito memang ki? Atau de? Oh. Pura memang nita, makkeda de nengka, makkeda Puang Allah Ta'ala, demi kebesaranku, demi keagunganku, seluruh yang hadir, waddampengeng manengi dosana. Idi manenna? Ternyata hadir seperti ini pallolo dosa. Kemudian hadir seperti ini lebih baik daripada sholat sunnah 100 rakaat. Karena pura massempajang 100 rakaatna ko tu. Purani, Bu? Purani petta cama? Ya de topa. Ternyata orang yang hadir seperti ini duduk cinampe maringkalinga lebih baik daripada sholat sunnah 100 rakaat. Bahkan ada 1000, Pak, di? Dua pendapat, ada yang mengatakan 100, ada yang mengatakan 1000. Masya Allah, luar biasa. Orang Bone, jangankan 100, arua rakang tambah tellu rakang, kurang malangi 11 rakaat, narekko matengnga Puang Imam manoko-noko. Kalau di Sidrap, Wajo 20 tarawena. Tambah tellu, wittere 23. Nappa matengnga imangnge hampir 1 jam. Ati kulaleng ku Bone, rata-rata di Bone, de to nakko maneng, aruami rakang, itu pun marepe, apa jamaah mannoko-noko ku dena magatti. Apa melo maneng lisu manre jalangkote. Ningra maneng panadana. Ko mammauliki, Bu, enneppi tu uleng to madda mala enneppi uleng, enneng uleng labe'ni, enneng uleng mangoloni, insya Allah. Tennapodo ro barakka'na ni salawa'e dibaca di awal, seluruh yang hadir irapi maulu toppeme, berarti otomatis irapi ramalang. Oh. Cek. Cek, cek. Maga? Cewek toni, cewek toni selesai. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kasih turun. Turun atau naik? Ini. Oh, naik. Jadi sebagai kesimpulan, ko makkutana makkeda apa hukumnya maulid? Maulid tidak ada hukumnya. Kapan ada hukumnya? Kalau sudah dilihat fungsinya. Tuh, kalau maulid saja, kata-kata maulid tidak ada hukumnya, tidak ada. Orang yang lahir, jaji bawang no, masa ada hukumnya? Jaji bawang no. Ya. Orang yang lahir, jaji bawang. Kemudian, inti maulid ada lima, Quran, Bu, Bapak, perbanyak mengaji, Bu, deh. Ko dega pale dibaca, makkeda malampe, aga na pale Pak Ustaz yang paling bagus, semuanya bagus. Iyanaro pale qul huwallahu mulang-ulang bekka tellu na palena. Palo diagai, nasibuki he. Bekka 100, bekka 1000. Oh, andalanna tu. Kedua, perbanyak bersalawat. Ko degaga baca-bacana neneta, pitullapi riase dipumana salawatna, degaga kali tu salawat e. Dan yang ketiga, perbanyak sedekah. Ko de iyaro to sogi e assidekkaki nasaba waramparatta. Iyaro to mawatang mupa assidekkaki nasaba kekuatanta. Iyaro maccae dengan ilmuta. De tona namacca, de tona nasogi, malemma tona, aga napale assidekkang, minimal siruntuki macawa-cawa cabberuki, passidekka toni tu. Aja mutu di mattamussu. Engka tu di mattamussu, manengka jaji memeng nattamussu. Dan yang kelima, silaturrahim. Pagellori assipusompung lolota, beda pilihangki matu, pokokna aja'ni tuli sibombe, uppanna nakennaki lasa. Idi metu masih keluarga mabbali bola situlung-tulungi magatti. Jadi aja'na beda pilihan wajar. Yang penting mari menjaga demokrasi berjalan dengan lancar. Tadampengka narekko engka sala, engka tersinggung tadampengka, tenya tu diwaseng, engka cocokna pole ki Puang Allah Ta'ala, engka salanna pole ko iya. Lanjut dengan doa, Pak. Oh, ini beliau. Oh, iya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Waj'alni mubaraka aina ma kuntu. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.